Malmatarokni bima khlaidi tei rang khatilaidi. Chasalo malmata hamkrai tang bedekni bwkhaktwi Kathalia block amchaini salka Paharpuro kaisa panda sicharwmungni khlaijakha. A sicharwmung pandao malmata khobwi, pun, musuk rokno bahaikhe naikolnai, bahaikhe toninai aborokno twi sicharwmung sibir khlaijakha. Chengsa rinai wngwi manjagwi kha Donpur constituency ni MLA Bindu Debnath. Bono karwi tongo Kathalia block ni chairperson, Hangkor Porishod ni member, Panchayat Samiti ni member khobwi juda juda adongrok o sibiro malmata pusinai rokni bisingo first, second, third wngnai rokno sokat yapharjakha. Kok narwkna thangwi MLA Bindu Debnath malmata pusinai rokno naharwi sakha, para rogono malmata kwbang kuk pusilaio. Aroni bisingo je je rok gai musuk pusio borok malmata tang bedekni tangphang rok bai sal brumno kwrwngwi tongnani kok kwcharkha. Abo simiya musuk malmata rok bemar manjakya twi bithi bwrai rok malmata hamkrai tang bedek habanogo tongbaio kwbangma. Abo karwi gai musukno charwna bagwi adar jabra rok khlainani kaham khe naikolwi toniwi adar charibainani kok kwcharkha tei aboni bagwi malmata tang bedek bai kwrwngwi tongnani bagwi sakha malmata gai pusinai rokno MLA Bindu Debnath. বছরের জন্য আপনার গবাদি পশুটিকে 50,000 টাকার পর্যন্ত নিরাপত্তার ব্যবস্থা রাখা হয়েছে এই স্কিমটার মাধ্যমে। এছাড়া একটা ন্যাশনাল লাইভস্টক মিশনের একটা বড় স্কিম আছে, মুরগি পালন, শুকর পালন এবং ছাগল পালন। এটা বড় এন্টারপ্রেনারশিপ, যারা উদ্যোক্তা হিসেবে কাজ করতে চান, তাদের জন্য এই স্কিমটা দেওয়া আছে। প্রায় 1 কোটি টাকা পর্যন্ত যদি আপনারা এই স্কিমটা গ্রহণ করেন 500 ছাগল নিয়ে, তাহলে 50 লক্ষ টাকা পর্যন্ত সাবসিডির ব্যবস্থা আছে। শুকর পালনের ক্ষেত্রে 60 লক্ষ টাকার প্রজেক্ট নিলে 30 লক্ষ টাকার সাবসিডি। শুধু 30 লক্ষ টাকা আপনারা ইনভেস্ট করবেন, তাও ব্যাংক থেকে আপনারা লোন পেয়ে যাবেন, আর বাকিটা government of India তার সাবসিডি দেবে। মুরগি পালনের জন্য 1000 মুরগি নিয়ে যদি আপনারা স্কিমটা করেন, তার মূল্য আছে 50 লক্ষ টাকা। 50 লক্ষ টাকার থেকে 25 লক্ষ টাকাই government of India আপনাদের সাবসিডি দিয়ে দেবে। মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী প্রফেসর ডাক্তার মানিক সাহা মহোদয়ের নেতৃত্বে যে সরকার চলছে, সেই সরকার চাইছে সমাজের অন্তিম ব্যক্তি, আবার সে পশুপালক হোক, কৃষক হোক, একদম সাধারণ মানুষ হোক, প্রত্যেকে যেমন তার সহজ সরল সুবিধাটা যেন পায় এবং সে আত্মনির্ভর কিভাবে হবে, সেই প্রচেষ্টা চালাচ্ছে। সেই আত্মনির্ভর হতে গেলে আমাদের সরকারি কিছু নিয়ম নীতি, নিয়ম রয়েছে, যেগুলি আমরা পালন করতে হয়। সেগুলি আমরা পালন করি না, তখন দোষটা আসে আমাদের সরকারের উপর, যে সরকার আমাদের এই সুযোগ সুবিধাটা দিল না। গত কিছুদিন আগে আমাদের এই ব্লকে তিনজন পশুপালক, তিনটা গরু মারা যায়, তাদের ইন্স্যুরেন্স করা থাকার কারণে প্রায় 20,000 করে 60,000 সুবিধা পেয়েছে। সেটা আমাদের মনে হয় এই পঞ্চায়েতের বা আপনাদের পঞ্চায়েতের মনে হয় একজন রয়েছে। তো সেটা এই উত্তর পাহাড়পুরের, সেটা সুবিধা, কারণ আমি পশুপালন করি, আমি লসের জন্য পালন করছি না। এমন কোনো কৃষক নেই যে আমি লসের জন্য পালন করছি, এখানে আছেন। কোনো কৃষকও চাইবে না তার ফলন খারাপ হোক। তো সেম কৃষি ক্ষেত্রেও আমরা দেখি, যারা আমরা কৃষক রয়েছে, তারা তাদের ফসলের ইন্স্যুরেন্স করি না, 10 টাকা, 15 টাকা, 20 টাকার জন্য ইন্স্যুরেন্সটা করি না। এবং বর্তমানে যে সরকার রয়েছে, প্রত্যেককে তার কৃষক হিসাবে তার রেজিস্টার করতে হবে। সরকারি সুযোগ সুবিধা যদি পেতে হয়, অবশ্যই তাকে রেজিস্টার করতে হবে। Class 10, 12 painani bagwi keha kothoma kaham. Dyna Group of Institute Bangalore riye tongo free admission. Tre eligible students rokni bagwi government scholarship bo riyanai. Roni courses available tongo GNM and BSc Nursing, BBBSc, MSc, Paramedical and Pharmacy, BBA, BCA, BCom and MBA. College fee ni bagwi hinkhe nang wanani nangya, mani hinkhe government ni scholarship bai no pore mainai. Hostel fee mungha 4500 monthly ma rinai. Seats wngha limited, ani bagwi daiphrwi nang bo number o contact khe di, tre admission larwk di. General surgery tei gynecology camp wngna thangwi tongo o July talni 23rd tei 28 salmario Saint Joseph Hospital o. O health camp ni bagwi tongnai Bangalore ni general surgery tei gynecology specialist Doctor Prema. Bwrwirokni sakni bemuk tei chwrairokni sakni bemuk khobwi juda juda bemuk surgery ni bagwi appointment tei details ni bagwi kwrwngdi o kokduk number o. Kokduk number 7085256702. Nikuma Saint Joseph Hospital, Agartala West, Noabadi.